Autoridade Munisípiu Aileu rekomenda ba governu atu hadi'a estrada urbana sira iha Aileu laran. Durante partisipa iha serimónia inaugurasaun Eskola Ensinu Báziku Filiál Konsin iha suku Bokolelo, postu administrativu Laulara, munisípiu Aileu, sábadu ne'e, Prezidente Autoridade Aileu hatete, estrada urbana iha munisípiu Aileu maioria seidauk di'ak. Nune'e husu ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão atu tau prioridade hodi hadi'a mós estrada urbana sira iha Aileu laran, nune'e hafasil liután movimentu transporte komunidade nian iha Aileu laran. Hakarak informa hela mós ba Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, Presidente Xanana, fatin ida-ne'e, Aileu ita bele dehan katak ema Dili hotu kuandu moris, Aileu mak sai hanesan sumber di'ak ida. Bee mós Aileu, maibé ami-nia estrada Aileu seidauk di'ak. Ami haree Avó Nana bá mak lansamentu munisípiu seluk, mas ami Aileu nian to'o agora seidauk book an. Ne'ebé rekomenda ba Avó Nana. Às vezes, Avó Nana halai husi Dili ho kareta, kareta di'ak, estrada boot, kantu wan serte, Avó Nana seidauk tama, Avó Nana la haree. Be kuak la halimar, tama bá mós la bá ida, ne'ebé rekomenda ba Avó Nana. Karik tempu sira mai, bele mós Avó Nana tau konsiderasaun ba ami-nia estrada urbana iha Aileu. Autoridade Munisípiu Aileu ne'e mós hato'o nia planu atu konstrui terminál ba transporte públiku husi parte rai-klaran nian iha área Kasnafar. Segundu, hanesan proposta, rekomenda took ba Avó Nana haree took iha futuru, ami hakarak kondisaun tau terminál ida sentru rai-klaran ninian. Iha Ponte Rohan, sorry. Ne'e proposta atu konsentra transporte ne'ebé ke mai husi munisípiu Suai, Same, Ainaro, la tama ba Dili. Mai hela hotu ne'e. Ne'e proposta ne'e, maibé orsida ami sei haree hamutuk ho Obras Públikas, atu haree de'it. Tanba ami mós prepara hela ami-nia kondisaun ida ba desentralizasaun podér lokál, ami mós presiza hahú ona oinsá mak ami bele hetan reseitas balu. Entaun, ida-ne'e ami-nia proposta, ne'ebé mak hato'o hela ba Avó Nana, ne'ebé. Para kleur ami sei rona husi Avó Nana mak sei ko'alia buat barak ba nasaun tomak, maibé ami agradese katak bele buat hotu halo, maibé mós Aileu la hela de'it, Aileu mós hetan parte balu. Totál estrada urbanu iha munisípiu Aileu, liuliu parte kapitál munisípiu nian, ne'ebé mak presiza atu hadi'a hamutuk kilómetru 18. Ekipa kobertura, GMN.